الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون إلهي من الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا الله يا كريم يا الرحمن يا رحيم Сиңа шөкер, сиңа шөкер, сиңа шөкер, берген nimetlerine şükür, kılgan günahlarımızı keşer. Ya Allah, ya Kerim, ya Rahman, ya Rahim. Sen bizge ud'uni estacib lakum дуа кылыгыз. Делайте дуа, я ваши дуа принимаю, сказал. О Аллах, прими наш дуа, мы мусафиры, мы приехали издалека, прими наш дуа, чтобы эта деревня процветала, чтобы здесь, которые люди живут, они были благодарными и честными сердцами, и чтобы они молились и зашли в рай. О Аллах, я Карим, не давай им такие беды и несчастья. О Аллах, дай им все Твою милостью и нигмат, награды давай. О Аллах, ярдамыңа бер, ярдамыңа бер, ярдамыңа бер. Кайгы хасаратлар, бала казалар күрсәтмә, үзеңнең рәхмәтеңдә яшәт. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана. Я по-русски чуть-чуть. Нормально. Я знаю, этот чай.